Rohingya Muslim TV. Zedún bái ende Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái ende bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái ende comment box or moidde ekka gorí zanai diba. Ar añára hóbor abori ki tulí de, ki fúni. Ere hozone sual goijje, toi ere hozone sualor juab di félai de asé, añár bái Muhammad Rofik, ar hozone hotá táke de hazara. Ere loi zabo hoddé ere de asé, ere fúna giyé de Motafek loi Rohomot diriye. 12 lak bekkín loi zabo de. Ere 12 lak loi ere de asé hotá de tará Rohingya zedún naki de Bangladecot asé, bekkínor hotá hoiye. Ar ekkán de asé notun furan, bekkín só. Te hítara de asé, yián de asé sensor abosor lon haron óilde ki hén hoilé, mani tará gonti loi loi zaibálla, gonti loi loi zaibálla mani de asé oinno manúic asé kintu ekula, ekul tu ekule no za fán, no fán, zai no fare fán, hé sistem loi ar goródde mor buzon mar héndilla aiyér. Ar yián de asé, yián taltu ya, taltu de Abdur Rohim bodde de asé diye diya, beci issa, hóbor ekkán tuli diye, Kinzor. To Kinzor tuli diya hóbor yián re UN ora. Ói yián no done yián sóiyi, yiánor babote direct de asé aró lamba gorí lekí de asé, mui lotto yam. Hotá yián loi, yián loi tak mari saile, hotá bekkín meng gorí. Ite hoiyé de hondilla hoilé, Cina ite. Mani election baade de asé, Bormar vote or baade de asé, ki óibo? Mani loi zabar de asé program, ói zaibo ói enkai. To loi zadde óite gele de asé, tará government or átot loi zaibo de. Oinno maincór átot loi zaibo de no, government under loi zadde. Toi government under hoddé, saya sura átot loi zadde de. Military átot dibo de tará. Military átot de héçe planning asé, héçe kissú planning mikká dahá de héndilla hoór. Yián planning óilde mor buzon mare hondilla ereng hoilé, itarare de asé, itarare amotto wording dibo, wording óilde de asé, government de asé wording ekkán dibo de hondilla hoilé, giyare, Mog bagire, Arakan Army diye, Mog bagi tarare, government wording ekkán dibo de, tuáñra yián er dile eri do, noile añára tuáñrare ki goijjum, marijum. To itara zodi yián mare zodi ar motto zodi eri no dodde gele itara ar motto thek gori maribo. Hé tuáñra de asé nainga dhagge de asé ki no goribo. Honikka de asé mati no fare fán. Yián mouka loiyaré tará yián gorédde. Mouka óile ita añár to asé, ere 12 lak zon asé, Rohingya asé, fori de añár tará zaga de fore, itara zodi bagi zodi táke, dóite gele añára manúic gola no farir. Añára tará waboli aiccí, añára de asé agreement asé goijjí. Cina loi ar oinno dec loi ar añára hoi hoi roi de asé. Añí añár decor mane wapes loi aiyír. To tará zodi tará añí gole bela zaga mouka no fair, tará zodi tará sibi dóri añí tará tala mari de. Hén here te mouka ekka de fara. Bormar government e. Mouka híyan loiyaré de asé, ei te híyan loiyaré de asé, ek guli me du shikar hoddúa, mouka híyan loiyaré te ki gorédde? Maribo de mouka híyan loiyaré te maribar surot goijjé de híyan mari. To vote election baade asé te mouka saibo, mouka zodi no fadde óite gele te mari dibo. Mari dewa zodi te ki goribo? Loi zabar program héndilla system gorédde. Tar hás gori loi zabo de héçe de asé, manúic beggín loi zabo. Notun furan, ete zedún Rohingya ókkol accíl, ar ze India giyé buli, ze giyé, Turi giyé buli, ere giyé buli hotá nai. Attotta zodi dahá fare dóite gele tal to, mani, endilla sensor abosor, mitu, mani, etoba, tuáñr tole de proof sabut, tuñí Bormar diyan, kiyólla hoilé, tuñí ekkan sagga óite, bamma sagga óite, pipita sar piyot goro, ar tuáñr to asé, area de asé, history ókkol zana asé, beci beci ete zana ókkol beci asé, inor babote tuñí beci hoi faro de saborore, tuñí ki gori fariba? Zai faribar program asé. Ar tuñí ehón ittar no aiccó, no aiba de asé ki goron hoilé, mani de asé tuñí zane so, zano, ó dóite gele baade tuñí ki goriba? Ya kucíc gori aiba deri. Ya ekkán hotá. Yiántu tinnán voice message fúnilam, hotá cúndor. Rohingyattu lage dó yián. Lekin ere hokkán sual uiththé. Ekkán no sual. Hokkán sual asé ere. Foila cúrur maze military hókumote loi zouk, ya Mog bagiye loi zouk. Bagi tagi itar rakó. Moge zottor maze Arkanore kobza goijje, hé, tóile itara Mogor dec banai loi dóro na. Moge Mogor dec banaiyore zodi Rohingyare loi zedde óile, Rohingyare Rohingya hoi maniyore Arkanor zominor hók zara tara zenan hári loi félaiye Rohingyattu. Rohingya thain de lumi hoi ekkán zaga, Mongdu, Butidong, Rasidong loire Meyuk Rang loire zaga accíl. Ziyan tara hári loi hók, tara dóile ekkán dend hók hoi accíl diyan. Hók yián den ne? Foila cúrur sual. Moge loi zouk. Ar military hókumote loi zaileyó hók yián den ne? Rohingyare Rohingya hoi maniyore loi zadde ne? Rohingya Arkanor zominor hókdar en hoi loi zadde ne? Foila sual óilde. Dusára sual óilde, zodi hók yián no dedde óile, hók yián no dedde óile, militari ók, Mog ók, hók yián no dedde óile, Rohingyare buzí zanne, Rohingyare buzí zanne. Dusára sual. Tesára sual óilde, ítara zodi Moge ók, militari hókumot ók, Rohingyare Rohingya mani hók di zodi no nizadde óile, Rohingya no zadde óile, kúla dama gaiye, ítara uore pressure diyore Rohingyar hók loi dibo de né? Loi dibo de né? Kúla dama gaiye loi dibo de né? NATO ye loi dibo de né? R2P ye loi dibo de né? United Nation ye loi dibo de né? ICC, ICJ, folana dosana asé de híne loi dibo de né? Aijja 8 bosór guzori giyé de, insáf fán to gorí no fare, ítare mariyore loi dibar hotá guli maro. Insáf fán to gorí di no fare. Hé, tara, hé, militari zodi dedde óile, hók yián loi dibo né Rohingyar? Militari no dile, Moge no dile, Rohingya zodi hók sára no gele, kúla dama gaiye hók yián loi dibo né? Tesára sual óilde. Buzón né mor bái? Aró bout sigon sigon hotá ókkol asé. Rohingya zodi hók loiyore no nizadde óile Rohingya no zaibo, ar militari hókumote Rohingyare hono bola zori loi zai no faribo, kúla dama gaiye hono Rohingyare bola zori loi zai fari no faribo. Kiyólla Rohingya uggwá, Rohingya uggwá genocide háiye de koum de tolla. Buzón né? Tóile etunottu, etunor maze kúla dama gat uore duniyabi foros óibo de, asmanor gán hoidde no. Duniyabi foros óibo de Rohingyar gán Rohingyare mariyore loi zon. Buzón né? Ar uggwá ziba ítara gori aiyéra. Yián óilde foila part, dusára part or maze. Ar uggwá zon Cina loiyore, militari hókumot loiyore, kúla dama ga loiyore miliyore ziba goribo hoór eriya. Ottu fúnile ande mozin hoidde. Ziba goribo hoór. Rohingya ókkolore loi zaiyore héçe, tara zaga mai tara dibo, gór dibo de né? Tara zaga zomin accíle dibo de né? Tarar fara de bollu sale doliyore satta gori félaiye. Zagar ekkán hók uddá nai, farar ekkán hók uddá nai. Hín wafes dibo de né, ar dile keéngori dibo de? Hínor mosul honna, hínor zimmadar honna, kúla dama ga zimmadar óibo de né? Militari dibo de yiánor uore. Hín beci hotá ókkol asé, bazi ókkol buijjó né? Hín beci sual ókkol asé. Zodi endilla no dedde óile, hé, kúla dama gaiye Borma hókumotore zodi dóriyore loi di no faredde óile, Rohingya zaiyore Rohingya héçe Borma no háibo? Ar Borma no háibo, bazi ókkol sai hoó sai. Kiyólla militari hókumote ziba gori aiyér Cinar átot loi. Añí fakka gori hoi fari yián. Dekír eçe hábor mai uçí aiyér de. Militari hókumote hoó de, ó 1982 lor kanuni bad de, 2008 phwezibong occhekan ubodi, zinno Rohingya lla boinne. Iba aijjó no bodole, no bodolibo. Hé mozin gori zaibo de. Hé mozin gori gile, U Sein Jin añára yar age zin fúnni kanun, babottu songocco táa foribo, maattu songocco táa foribo, dadattu songocco táa foribo, dadittu táa foribo, nanattu táa foribo, nanittu táa foribo, e kissá iba. E kissá iba zaibo de. U kanun uggwá mozin 82 lor kanun de, 2008 phwezibong occhekan ubodi. Hé mozin goribo de, militari yián guarantee diya hotá. Buzón né? Hé mozin óile Rohingyare Rohingya hoi hé dibo de yián biccác lage né? Ar no dile kúla dama hín, hín bekkúnor mosul, hín bekkúnor zimmadari kúla dama loibo de né? Añára loi diyum de. Ar loi dile yó ki decór bútore goli bade dibo de naki yiántu faraibar somot dibo de? Refugee golibar somot dibo de. Refugee yiántu zaibar somot ze kúla dama gole ere sai cúk gori kagos mona gori engori refugee Rohingya tu zano foribo bazi ókkol hoó sai. Ende mela maijja ze ere añára dibo de bule. Hé, hoi bolile, humanity manibo. Ar dibo, hín hodún zalem, zine Rohingyar genocide goijje. Ende borita hon fori loi zaibo, Rohingyar mesal hoban. Te ere bútore loi zaire bade mora zan, alhamdulillah goribo. Hínor mosul hon óibo. Ar boro Rohingya mara háito. Hín beci sual ókkol asé, buijjó né, zedin boiyar zikka ba deha zaibo. Deha zaibo, buijjó né, añára okto ibar intezar gori. Hín bout endilla hóbor, ar bout uçí aibo endilla. Practical ki óiye, aiyé hoddé zinis yián añárattú lagedde. Rohingyar ek nombor sual óilde, Rohingyar hók, Rohingyare híyantu diyore loi za foribo, Moge loi zouk, yá militari loi zouk. Refugee tu fargaibar somot ze kúla dama gattu zimmadar ówa foribo. Kúla dama gar safety táa foribo de. Safe zone, safety táa foribo de. Noile bilari son maso di óibo. Rohingyare edin uggwá fura felaibo. Hínor mosul hon no óibo, buijjó né? Te yián óilde báfa sinta gora de, hotá mor bái buijjó né? Zedin ze ziyán ó, boiya hoó kiyá edin deha zaibo. Lekin Rohingyattu Rohingyar hók sára zai no fariba. Ó Rohingya maa boin baf bái ókkol, hók sára yián tulori no fariba. Ziyán hók tará hári loi yián noiya gori magidde no, Rohingya koum noiya gori hók magidde no. Rohingya koum noiya gori hók magidde no. Rohingya koum óilde tarike hoódde Arkanor zobinor girós. Tará sur ókkole girósor gotun elai diyé de. Hók zeén hári loi félai girósor hók yián diya foribo. Yián sára Refugee kempottú Arkanor zominor maze kodom raikkó né? Óde óde aiyé de nosol nosol furai félaibo. E budi sini. Buijjó né? Yián Rohingya koum kiyar raiba? Mouka ibá, Allaye diyé de wokto ibáre kodor goijjó. Mani Allar niyamotore kodor goijjó. Fura Rohingya koum hoó de ibá, añára Rohingya koumolla Allar niyamot. Wokto ibá eri félaiyo, aiyé de kiyamot aiyé fán ere kissú gorí no faribá ar, buijjó né? Yá ziyán óibo, yián ekkuwar hausona sáte ói zaibo goi. Héçe ar gal mari no faribá. Kanuni zulum goríbo ta zaiyóre, buijjó né? Kanuni zulum goríbolla, tuñí ar de añí rasta ibá banai diyé fán óibo, zodi golot gorí dóile saiyó. Wokto ibár maze zodi kini gorí golot gorí dóile, fura Rohingya aiyé de nosol nosol duk fat, zindigi bór duk fat aiyé de, tola hoói de bái, ókkol uciyar, uciyar. Ji, cúkran, assalamu alaikum.